Reka twongere tubasuhuze kandi tubahereze ikaze abakurikiye televiziyo yacu Impano yawe TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro biba bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero turi mu murenge wa Matimba, akagari ni Kagitumba. Ahangaha murimo murabona ahantu hameze nk'igishanga, ahantu handitse Valley. Ahangaha ni mu buhinzi twasuye, turashaka kugira ngo tubereke ese ubuhinzi bw'inahangaha bukorwa bute. Turashaka kugira ngo murebe ese abaturage bahinga muri ibi bishanga bakoresha iki kugira ngo imyaka yabo yere neza. Hano rero twifuje kugira ngo tubereke ibyuma cyangwa se imashini zikoreshwa zuhira imyaka, ubundi imyaka ikagenda ikera neza nta kibazo rwose kibayeho. Dukurikirane neza, turagenda tubasobanurira tubereka buri gikorwa cyose uko kigenda. Tubahaye ikaze. Murabibona neza, muragenda mubona amazi agenda yisuka ku myaka. Aya ni amazi yuhira ibigori. Ubundi n'igihe cy'izuba, igihe cy'izuba rwose imyaka ishobora kwera neza nta kibazo kibayeho kubera bakoresha irrigation. Ahangaha ngira ngo murabibona neza ko ibigori biratoshye rwose. Nta kintu leta idakora kugira ngo ibashe kugeza ku baturage ibyiza byayo. Nk'uko mubibona, murabona ko ari ibyuma bifite amapine, birazenguruka bigenda nk'imodoka. Ngira ngo murabibona, aya ni amazi tugezeho, ni amazi abatemba. Ngira ngo murabibona neza. Turambutse reka twegere iki kintu kimeze nk'imodoka, turebe neza, mwitegereze neza. Ubwo imashini zirimo ziruhira, ngira ngo murimo murabibona, wagira ngo ni imvura ibirimo kugwa. Ngira ngo murabibona ko kirimo kiragenda nk'imodoka gake gake, kikagenda kigafunga amapine kigahagarara. Ni uku nguko icyuma kigenda cyuhira. Ngira ngo murabona aho cyuhiye ko hameze neza cyane rwose.
tubashimire kuba mwakurikiranye video yacu yaberekaga uko buhira bakoresheje imashini. Twongeye tubibutse gukora subscribe. Niba utari wakora subscribe rwose wibuke ubanze ukore subscribe. Kugira ngo ujye uwa mbere mu kwakira ibiganiro byacu. Turabashimiye rero, ni ikiganiro mwateguriwe kandi mwagejejweho nanjye Soteri Munyempundu. Turabashimiye rero kandi turabakunda. Ciao.